Tá Iascach in tíre Éireann ag earcú Oifigigh Shéasúracha Iascaigh. Is muid an gníomhaireacht stáit tá freagrach is Iascach uairisce go na hága agus achainí sláth Iascaigh de farraige chosúint a bhaintstú agus a chuimhniú. Is brála am a bheith ag obair taobh amuigh. Is íomhan liom a bheith mar chuid deireann atá tiománta don achainn uachúil seo a chosúint. Búlam le go leor daoine sa múla agus mé i mbun hoibre. Is garm an spreagúil í. Is mission traonála agus lámh seo le maidirí bolaíochta. Dian mid fáirchas agus patrol in Iascach neamhleathach ar mhór an cineálacha patrol, ar nús patrol wáid, rothar, le maidirí, agus coise, agus fáirchas ichi chamá. Mar oifigigh forbartha Iascach, deisimid sin struchtúr, cruthimid drapaí agus druthaid chuise, buinim úsáid mhór as mo scil na tógála, agus is iontach an meas á léirú ar na háiteanna a fheicáil. Tá rudaí nach féidir óil am a suíomhhaidechas cosir le scileanna longseoireachta agus teicnicí fhearachais, is bhain mé antainna bheits na scileanna sin óolam. Tá sé tarbhacht róla imirt san bobal áitiúil, agus ag an-am cinn ar achainí nádra a chosaint. Más brá leatsa bheith obair mofaoin léir is cuma can aimsir agus má tú sásta sealna oibre a oibriú trónónachaí agus deirí seachtainna san áireamh ba tuile eolais ag fisheries ireland.ie/careers.